Nwe ngavana uria ukurukite kigerio gwita na mbere gutungata Meru mukondo jwa iri. Ngavana Kiraitu Murungi neethiritwe akirikithia ngugi kathumba wathanine bwawe, na aria miturire ya Meru igarukite bunene. I Meru County twi privileged kwithirwa inya twina ICU as a public hospital. Ndiri learn up and down, ikigura oxygen na nyuki. Thaa ino twina oxygen plant ya capacity ya 480 liters per minute. Kana Kiraitu anjukirie na reserve ya unda bithia masonry. Mi ni product ya Kiraitu. Nilifanya electrical, nikaenda sasa nafanya Southern Sudan. Aturiganite na tukona barabara na tukona maendeleo yo yete na mbere o. Turethwa utacerwe ni laba. Na ntiri, na wethira utina ntiri, ukaramba ntiri, ugakundwa kibuyu kimwe. Kinya batu tworetie batu ku Rwanda, kumba kwonekana rui, lakini ni kuraire kwona rui. Ikuria makala, ikunyua subu e nguku, nkawata nguku, ngeeta nkendia, nkoona mbeca. Kuu to ukuria. Tu murandi juu araturetere jwa mburi, jugatukiria. Ngavana Kiraitu Murungi ageretue, akuruka na etikua. Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi Meru. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. Ngakwata ugeni na nkatho cia mwanya mono ikwithira witite na mbere kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati akari ba kuuma Ngarendare rutere rumwe rura rwomo gicigone kia Buuri boritie thirikari ya kaunti ibenjire kithima na ukiria mirandi ya rui ntere iu. Bariuga buu bwakarika bukainyiria akari bombe kwithira bakinyira kia kiri urimi na ukabanira na mpara iria irumaira guntu kuu kaita karia mbura irema kwithira ikiana. Mwandiki wetu wa ndeto kuuma ntere umwe Were Kirigi agatumenyithia cio na njira inkinyaniru. Akari ba ntuura ya Ngarindare wandini ya Kisima gicigone kia Buuri bakiari kiri mucemanio na waziri wa jaria jatuthiurukirite kaunti ya Meru jawe Professor Karwitha Kiugu, o amwe na chief officer wa riera jawe Kinoti Mwebia, kiri mucemanio na ikundi bia umenyeri riera nteri, ni bacokeretie thirikari ya kaunti ya Meru nkatho ni igeria ria uria gutetheria ntuura iu iria irumiri ni gapara, bakiboria nandi gwita na mbere kubenjera ithima kwa wingi na gukiria mirandi ingi ya ruuji ntere iu nikenda kuguna arimi na kweberia gapara. Na pale kuna maboreholes mbili. Moja tunajua ni ya Meru County, mmetusaidia sana, ile borehole iko pale. Mumechimba na county government ya Meru. Asanteni sana kwa hiyo. Shida ambayo tuko naye sana sana, sisi tukiwekewa stima, hata stima, na hiyo barabara, na tutengenezewe maji, sisi hatutaki mambo mingi. Ama ni aje? Si ndio? Hiyo ni shida tuko naye, kwa sababu hata nikilima, kama niko na maji na mwingine hana, hakuna kitu inatusaidia. Watu hawa ni watu wafanyikazi sana, lakini njaa imeingia Ngarendare. Tuko na shida. Waziri, nkuromba i gintu gigwitwa security. Tutina security ya kung'ana nontu ja kithurano kia Ngarendare Water Project gigutirua matirua jathatu nontu bwa security. Atongeria baba ni batariritie mirandi kathumba ya witi na mbere iria thirikari ya kaunti ya Meru ikinyaniritie ntura iu, na iria ingi iri ithabune, bakiromba akari gucokia ngavana Kiraitu Murungi kairi kiri ithurano bia mweri jwa 8, nikenda akarikiria mirandi iu na gwita na mbere gukubiria akari nkuruki. Niwaambie hivi, Kiraitu nilikuwa namchukia sana, lakini nilikuja kujua Kiraitu ni mtu mzuri zaidi. Kuna kisima tuliweka solar pale Ngano as the county government of Meru, but tumesema shida ya maji haijaisha kabisa. Si ni ukweli? Tunaweza pia penda kupewa kisima ingine. Ama hamtaki kisima ingine? And at least I'm happy. Si ati hakuna kazi Kiraitu hajafanya, amefanya. Kunayo, lakini mngependa iongezwe. Kana ti tukuuga uu? Kazi iko, lakini tufanye nini? Sasa hiyo part ya kuongezwa, itaongezwa mkichange governor? Eh? Ika change, ikaendelea? Alinda akifanya kazi, lazima awe amefanya kazi miaka 10. Gavana amefanya kazi miaka 5, si ndio? Hiyo ilikuwa kionjo, ndiye ajue matatizo ile iko kwa county na mipangilio ya kuaddress hiyo matatizo. Sasa hii ingine, miaka 5 hii anauliza, ndiye atafanyia nyinyi kazi ya maendeleo. Nkiripotera Weru TV kuma Ngarindari Kisima gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Ibwaya Mawira Kirigia nontu bwa riboti watwikire gatanto ndeto cietu cia Weru thaa 7. Ngakwendera kaita kea na ntuku injia yuri itharimo bia Murungu mwene inya tucemanie ruuyu rukiri riakwa riitwi Winnie wa Kinyeru.